cy'u Burundi kurungika ingabo muri Kongo jewe n'ukuri jewe nakibonye caranteye amakenga kuko ibivugwa n'ukuri sinibaza yuko bihura. Agathon Rwasa numwe mu banyepolitiki bakomeye mu gihugu cy'u Burundi, uyu akaba yiyemeje kugwanya akarenganyo n'agacinyizo gakorerwa bene gihugu b'abarundi. Ariko kandi ayo mabi yose akaba yaranze igihugu cacu kuva kironkejwe intahe yo kwikukira. Uru rugamba yarutanguye mu myaka y'igihumbi kimwe n'amajana 1980 igihe yinjira mu muhari Parti Hutu, Parti pour la Libération du Peuple Hutu, umuhari wari watangujwe na Gahutu Remy. Kuvyukuri kugeza uyu munsi naho hakana yuko izina rya Rwasa rikiri ikimenyetso ca resistance politique. Uyu mugabo Agathon Rwasa numwe mu bakumiriwe cyane muri politike y'u Burundi kubera yuko yaratswe umugambwe wiwe FNL, arawuheba mu nyuma ashinga witwa CNL, nawo nyene vyavuye bitagenda neza kubera yuko muri ntwarane mu mwaka wa 2024 Agathon Rwasa yatembagajwe ku burongozi bw'uyu mugambwe. Uyu mugabo yaciye mu bintu vyinshi, ariko uyu munsi reka twibaze ikibazo kivuga ngo mu vy'ukuri Agathon Rwasa ninde? Mbega yoba ari umunyepolitiki asanzwe atavuga rumwe n'ubutegetsi bwa CNDD-FDD, canke yoba ari itafari rikomeye cyane ryegejwe inyuma mu gihe yari rikenewe cyane mu kugira ngo ryubake umushinge mu iterambere ry'u Burundi? Ndaguhaye ikaze rero mu nkuru y'urugendo rudasanzwe rwa politike bw'uyu mugabo Agathon Rwasa kuva iwabo mu ntara ya Ngozi kugeza zengereje ubutegetsi bwa CNDD-FDD, kugezaho abo umugabo umwe mu bo CNDD-FDD itinya. Inkuru y'urugendo rwa politike ya Agathon Rwasa reka tuyitangurane n'umugabo umwe yarahejeje kuronka doctorat kuri Université Catholique de Louvain. Uyu mugabo akaba yarahawe doctorat mu bijanye na science du sol, no kuvuga ngo yarahawe doctorat ijanye n'ubumenyi mu by'isi ndimwa. Uyu mugabo nawe suyundi yari Gahutu Remy, numwe mu ncabwenge Burundi bwari bufise muri ico gihe. Uyu mugabo amaze kugaruka mu Burundi nta gihe kinini yahamaze ko ico gihe abahutu bari ko bararonderwa cyane bari baciye ubwenge muri ico gihe, nawe akaba yari umwe muri bo. Ico gihe rero yaciye ahungira mu gihugu cy'u Rwanda cyatwagwa na Juvenal Habyarimana. Ico gihe rero Gahutu Remy amaze guhungira mu Rwanda yabonanye n'abandi bahutu bari bahunze ubutegetsi bwa Bujumbura, hanyuma batangura kwiyegeranya biyumvira no gushinga umuhari wa politiki. Mu mwaka w'igihumbi kimwe n'amajana 1979 i Kigali mu Rwanda habereye inama idasanzwe. Ni inama yagira gatandatu mu nama zari zisanzwe ziba. Izo nama zikaba zahuza igihugu cy'u Bufaransa n'ibihugu vya Afrika. Iki gihe Colonel Jean Baptiste Bagaza yaheruka gutembagaza ubutegetsi bwa Michel Micombero. Iyi nama yarayitavye, ariko ntiyari wenyene kuko yahuriye na wa mugabo nakubwiye Gahutu Remy. Iki gihe muri presentation yiwe Gahutu Remy yaburiye abari ngaho cyane babahutu yahuye nabo mu muhungiro ko bakwiye kuva hasi bakagwana ko bene wabo babahutu bariko baricwa buhoro buhoro. Inyuma y'iyi conference Gahutu Remy nta mahoro yasubiye kuronka kubera yuko iperereza ry'u Burundi gico gihe ryamuhigishije uruhindu hasi hejuru. Ico gihe Gahutu Remy yabonye ko bitoroshe ahavura ahungira mu gihugu ca Tanzania mu nkambi ya Mishamu. Akaba ari naho haje kuvukira wa muhari nakubwiye Parti Hutu FNL, ari we Parti pour la Libération du Peuple Hutu. Aba ba Parti Hutu baranifuje ibiganiro hamwe na leta y'u Burundi, ariko ntivyigeze bishoboka, ari naho bavuye biyumvira ko boshinga ishami rya gisirikare bakagita FNL, Force Nationale pour la Libération. Muri iyo myaka rero y'igihumbi kimwe n'amajana 1988 icuka ca politike mu gihugu cy'u Burundi nicari cifashe neza. Cyo kimwe rero n'abandi bene gihugu b'abahutu baronderwa muri ico gihe, Agathon Rwasa yahungiye muri Tanzania ashikira mu muhari Parti Hutu. Gusa mu mwaka w'igihumbi kimwe n'amajana 1989 iperereza ry'u Burundi rifatanije n'igihugu ca Tanzania bahagaritse Gahutu Remy. Wibuke ko yavuye no mu Rwanda ahunze kubera ko iperereza ry'u Burundi ryari ko riramurondera hasi hejuru. Ico gihe rero yahagaritswe ari kumwe n'abandi ba Parti Hutu 12. Iki gihe Gahutu Remy yajanwe mu gasho, ari naho yavuye apfira ku igenekerezo rya 17 imyandagaro mu mwaka w'igihumbi kimwe n'amajana 1990. Akimara gupfa ubutegetsi bwa Tanzania bwatangaje yuko Gahutu Remy yahitanwe n'ingwara ya malaria ari mu gasho, ariko Amnesty International mu bushakashatsi yakoze inyuma y'imisi 5 Gahutu Remy apfuye yatewe amakenga n'urupfu rwa Gahutu Remy. Mbere bavuga yuko icishe Gahutu Remy gifitanye isano n'icari cyatumye afatwa agafungwa, ko kuba yishwe na malaria nk'uko leta yabitangaje ivyo atari vyo.
Inyuma y'urupfu rwa Gahuturemi, Agathon Rwasa niwe yasigaye ku burongozi bw'umuhari FNL. Uyu mugabo Agathon Rwasa amaze kubona ko Gahuturemi apfuye kandi zari inguvu zikomeye mu muhari FNL, yakomeje kurokirita abajene b'abahutu bari barahunze. Ico gihe FNL irakomera. Nakubwiye ko bari baramaze gushinga ishami rya gisirikare ari ryo FNL. Hadutse rero urugamba rushasha rwo kurwanya leta ya Buyoya. Mu ntango y'umwaka w'igihumbi kimwe n'amajana 1990, ibiganiro hagati ya FNL hamwe na leta ya Buyoya vyaratanguye, ariko nta kintu na kimwe cigeze kivamo, ahubwo nyabuna ibitero vyakomeje kwiyongera. Mu mwaka w'igihumbi kimwe n'amajana 1993, Melchior Ndadaye niwe perezida wa mbere abarundi bari bitoreye hakurikijwe intwaro ya demokarasi, yaragandaguwe. Ico gihe n'ivyari bihuha birahuhuka kuko nabari bafise umwizero w'amahoro bongera guhunga igihugu. Ibi vyatumye haba abandi bajene b'abarundi biyegeranya maze bashinga umuhari witwa Conseil National pour la Défense de la Démocratie CNDD, ariko naba babonye ko ari ngombwa ko bashinga n'ishami rya gisirikare naryo bagita FDD. Iki gihe rero leta ya Buyoya yahuye n'ibibazo bikomeye, kuko iki gihe ntiyari kigwana na FNL gusa, ahubwo nyabona yari giye kugwana n'imihari myinshi y'inyeshamba, kubera ko hariho CNDD FDD hanyuma hakaba na Parti Hutu FNL, kandi burya CNDD FDD nabo bari bazananye inguvu nyinshi ndetse n'ishavu ryinshi. Perezida Buyoya yararemerewe n'iyi mihari kuko yose uko ari ibiri yari ikaze cyane, ariko kandi hari hivanzemwo ko Uburundi bwaheruka gufatirwa ibihano kuri leta yiwe. Ibihano vyari bije bikurikira kudeta yari yakoreye Sylvestre Ntibantunganya. Iki gihe akaba hari mu mwaka w'igihumbi kimwe n'amajana 1996. Iki gihe bivugwa yuko Perezida Buyoya yipfuza kugirana ibiganiro n'iyo mitwe y'inyeshamba, ariko ico gihe uwari umushikiranganje wo kwivuna abansi we ngo ntiyabikozwa. Ico gihe uwari umushikiranganje wo kwivuna abansi ariwe Ferme Sinzoyiheba ati jewe ndi Ferme Sinzoyiheba, ndi umushikiranganje wo kwivuna abansi, ndi umushikiranganje wo kwivuna ivyo bipfa mutima, ndi umushikiranganje wo kwivuna abansi, wo kwivuna ivyo bipfa mutima. Mu bice bitari bike vya Cibitoke na Bubanza n'abatinjiye mu gisirikare, abasore twarabahaye abatari bake ibikoresho, bamwe tubaha ingoho, abandi tubaha imiheto y'ikirundi, abandi tubaha imipanga n'amacumu bagakorana n'abasirikare. Nta mu FDD cyangwa mu FNL ahunahuna mu bice bitari bike vya gusa. Ariko rero ngo rucira mukaso rugatwara nyoko, kuko nawe nyene uyu Ferme Sinzoyiheba nubwo yari umushikiranganje wo kwivuna abansi yahitanwe n'isanganya ya kajugujugu mu buryo butasobanutse neza. Hari ku musozi wa Gihinga Imwaro, ahari mu kwezi kwa mbere ku mwaka w'igihumbi kimwe n'amajana 1998. Ku vy'ukuri gushika uyu munsi nta numwe azi ukuri niba koko Ferme Sinzoyiheba ariwe yari intambamyi ku ntambwe y'amahoro Buyoya yashaka gutera. Gusa inyuma y'urupfu rwiwe ibiganiro vy'amahoro hagati ya leta ya Buyoya hamwe n'abandi begwa n'ikibazo c'amahoro n'umutekano mu Burundi vyaratanguye kuba. Ku vy'ukuri ibi biganiro vyatanguye inyuma y'igihe gito cyane uyu mugabo amaze gupfa, kubera ko vyatanguye ku itariki 15 Ruheshi mu mwaka w'igihumbi kimwe n'amajana 1998. Ibi birumvikana ko ibiganiro vyatanguye inyuma y'amezi 5 yonyene uyu mugabo Ferme Sinzoyiheba amaze gupfa. Iki gihe wari perezida wa Tanzania Mwalimu Julius Nyerere yamaze imisi 6 yihweza ukuntu abarundi bosubira bakabana neza inyuma y'imyaka myinshi yari iheze bariko barashihana. Muri ibi biganiro vyabaye harimwo imigambwe myinshi, aha twavuga nka Frodebu, Iprona, FNL, CNDD-FDD n'iyindi myinshi narinze kudondagura. Ibi biganiro nibi vyahavuye bishikana ku masezerano yo guhagarika intambara yabereye i Arusha hagati ya leta y'u Burundi hamwe na CNDD-FDD mu mwaka wa 2001. Ariko iki gihe Parti Hutu FNL nubwo CNDD-FDD yari yemeye amasezerano, yoyo ntiyigeze yakozwa, ahubwo nyabona yakomeje kugwana mbere ikomeza kugaba ibitero karahabutaka kuri leta y'u Burundi. Kuri leta ya Domitiano Ndayizeye yari leta y'imfata kibanza. Mu kwezi kwa mbere ku mwaka wa 2005 ibiganiro vyarongeye gutangura hagati ya leta y'u Burundi hamwe na FNL. Ibi vyahavuye bishikana ku masezerano yo guhagarika intambara Burundu mu mwaka wa 2006. Inyuma y'imyaka 20 Agathon Rwasa ari mu ishamba yatahutse mu Burundi aza kubandanya urugamba rwa politike. Iki gihe bakimara kumvikana ya masezerano, abari abagwanyi ba Parti Hutu FNL bamwe basubijwe mu buzima busanzwe, abandi nabo bashirwa mu nzego zitandukanye za gisirikare nkuko vyari vyumvikanwe mu masezerano yo guhagarika intambara.
Imbere yuko Uburundi buja mu vy'amatora, amatora agatangura, ibintu ntivyari vyifashe neza mu Burundi kubera yuko amagerenade atari make menshi yaratewe, mbere yica abagera ku 8 nayo abarenga 60 nabo barakomereka. Ico gihe kuvyerekeye ayo magerenade haketswe aba FNL. Ico gihe bamwe mu ba FNL barafashwe kubw'amatohoza n'urugo rwa Agatogwasa nago rurakikuzwa. Kuvyukuri iki gihe nubwo hari harabaye amasezerano, ariko rero aba FNL hamwe na leta y'u Burundi ntibari babanye neza. Inyuma y'amatora y'abajenama b'amakomine, ivyavuye mu matora FNL yarabihakanye, mbere ico gihe Gwasa yahavuye aburirwa irengero, yongeye kuboneka ku mugaragaro mu mwaka wa 2013. Inyuma y'amatora yabaye mu mwaka wa 2015, Agatorwasa yabaye icegera c'inama nshingamateka. Iki gihe vyasa nkaho agahengwe kuri we gatanguye kuboneka, ari naho mu mwaka wa 2018 yashinze umugambwe CNL inyuma yuko bari baramwatse umugambwe wiwe FNL. Inyuma yaho mu mwaka wa 2020 habaye amatora, inyankamugayo ari bo bayoboke biwe baramweretse neza yuko bamushigikiye kandi bamuri inyuma, aho yaca hose mu kwiyamamaza wabona yuko bamwiyumvamwo koko. Muri aya matora y'umwaka wa 2020 kuvyukuri mu Burundi yari amatora ya mbere abayeho atandukanye n'ayandi yose yabaye, kubera ko imigambwe ibiri byari bigoye kumenya ngo ninde muntu azotahira intebe yo kuba umuperezida w'igihugu cy'u Burundi hagati y'abakandida bari bitoza ico gihe, ari we Agatorwasa hamwe na Ndayishimiye Evariste. Gusa inyuma y'itangazwa ry'avyavuye mu matora, umugwe ujejwe gutangaza amatora Seni watangaje ko umugambwe CNDD-FDD ari wo watahukanye intsinzi, ibintu abasenere batigeze bishimira na gato, ari naho bahereye bavuga yuko Seni yabivye amajwi. Inyuma y'ibi vyose vyabaye, yaba amatora eka n'urugendo rwa politike rwa Agatorwasa, ariko umugambwe wiwe CNL mu mwaka wa 2024 nawo wadutsemo akajagari. Mu ikoraniro kaminuza ry'uwo mugambwe ryabereye Ingozi, abari muri ryo bemeje yuko Agatorwasa atakirongoye uwo mugambwe CNL. Muri iryo koraniro kaminuza ryabaye, bahise batora uwundi murongozi mushasha, ari we Nestor Girukwishaka. Uyu mugabo Nestor Girukwishaka niwe yavuye yemezwa imbere y'amategeko n'ubushikiranganje bw'intwaro yo hagati mu gihugu ko ari warongoye uyu mugambwe CNL imbere y'amategeko. Iki gihe Agatorwasa vyasa naho bimurangiriye ko, kuko vyaboneka ko tani inzira nimwe asigaranye yo kugira ngo acemwo, kugira ngo azokwitaba amatora yaragiye kuba mu mwaka wa 2025. Gusa mu kwezi kwa12 mu mwaka wa 2024 yatangaje yuko yinjiye mu runani Burundi bwa bose kugira ngo azokwitoze. Uru runani rukaba rwari rumaze imisi mike rwemejwe n'ubushikiranganje bw'intwaro yo hagati mu gihugu, ariko Gwasa n'abandi bashinga amateka bava mu mugambwe CNL ibintu ntivyavuye bibagendekera neza, kubera ko umugwi Seni ukibona ko bari ku rutonde rw'abazitoza waciye usubiza inyuma izo ntonde, uvuga ko aba batari bakwije ibisabwa n'amategeko. Kuva ico gihe Gwasa yajanye urubanza rwiwe mu mategeko, yitwarira bari bamukuye ku rutonde, ariko urubanza rwiwe kuva ico gihe kandi yagiye imbere yuko amatora ya 2025 aba n'uyu munsi urubanza ni ruracibwa. Kuri iki kibazo Gwasa yabajijwe avuga ati: Le dossier piétine ou tout au moins les institutions. Twari twahawe isango ryo mu kwezi kwa Kigarama, ariko kubwiza n'uno munsi turi mu kwezi kwa kabiri, ntituzi ku vy'ukuri igihe ubutungane buzokemurira kino kibazo. Agatorwasa mu kiganiro yakoranye n'ikinyamakuru Yaga yabajijwe niba ku vy'ukuri imyaka 20 iheze CNDD-FDD iri ku butegetsi hari ikintu na kimwe vyibuze Agatorwasa yoba yishimira. Nawe mu kwishura yavuze ati: CNDD-FDD musa n'abagwananye ukiri umuhari, uramaze imyaka irenga 20 ku butegetsi, mwavuze mwaza muracishamwe ibitari bike munegura, nigiki mushimire uwo mugambwe umaze kurangura inyuma y'imyaka irenga 20? Sinzi ko hari cyo noshima. Anake we numbarire nawe, ariko none mwaragiye mu nzego uko biri kose, ibyanse harimwe ibyanse muri kumwe. Ivyase twese abantu twese tuvyikorera, twese abarundi. Ariko none nk'ikintu cy'ukunyonyeza ntikiduhanze twese, none twobibazwa ngo kubera turi mu Burundi turabarundi.
abafise ubwo butegetsi nibo bibazwa. Wero uti none iyo myaka yose naho wokora ivyiza 99 ugacokora ikibi kimwe kirafuta ivyo vyiza byose. Ni nka kujya wofata igikombe canke ikirahuri canke icasi cuzuye amata, ugiye ukavunguriramwo akavunguka kikara, ninde yoyanwa? Basi mbwira iciza kimwe n'ikibi kimwe uvuga uti uwo mugambwe muri iyi myaka irenga 200 ushobora kuvuga. Iciza ndashobora kukibura, mugabe bibi ni byinshi. Ntabwo twagiye mu ishamba ngo turwanye akarenganyo hanyuma abantu baze baranyuruzwa bagenda amazima yongo. Si ibyo twaharaniye. Uyu munsi amarementanya, uburiganya mu butungane, ibiki hajya rero niyo bavuga ngo iterambere, n'ukuri ko Imana nta terambere ishoboka ahantu ubutungane utabona yuko buriko buratunganiriza abantu by'ukuri. Ubutungane buridogerwa. Umukuru w'igihugu wenyene avuga ngo 80% y'imanza zicibwa nabi. None bimeze gutyo dushima iki rero mu gihe ubutungane butari kuva mu bihugu bari wo mushinge. Uko igihugu cari mu 2005 niko kikire mu 2026. Bihago bironyuka. Nta ntambwe dusubira inyuma. Mu gihe mu mwaka wa 2027 hategekanijwe amatora y'umukuru w'igihugu, abajijwe niba azoyitabira nawe yishuye ati kwitabira amatora sico kibazo, ariko kugira ngo ndayitabire bizovana n'ukuntu azobatunganijwe. Uyu mugabo agatorwasa kuva atanguye kwemererwa kwitoza mu matora y'umukuru w'igihugu hari mu mwaka wa 2010 nta musi numwe arigeranyurwa n'ivyavuye mu matora. Mu mwaka wa 2027 mu matora y'umukuru w'igihugu agatorwasa aramutse yitoje, bizashoboka ko azoba ariyo chance yiwe ya nyuma, na cyane cyane ko imyaka iri kiramujana, kuko uyu munsi tuvugana afise imyaka 62. Ku vy'ukuri sinkubesha, urugendo rwo muri politike agatorwasa ni rurerure cyane, kuva mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana 1980 kugeza uyu munsi turiko turavugana ari mu rugamba rwa politike. Kugeza n'uyu munsi aracyari umwe mu banyepolitike bakomeye cyane mu Burundi badahuje ivyiyumviro n'ubutegetsi bwa Gitega. Amateka yiwe muri politike ni maremare cyane, ariko ayuno munsi reka ndayavunire ngaha. Iyi ni Mahango TV, hanyuma jewe twari kumwe ni Abel Wiringimana nk'ibisanzwe. Naba ko wakoze subscribe kugira ngo ntuzobore ibindi biganiro nk'ibi bikurikira. Ndagushimiye rero we twabanye kuva ikiganiro gitangura kugira gisoje. Imana iguha umugisha.